Nagu paljud on teate, siis Eesti on üks puhtama loodusega Euroopa riik. Või noh, see vähemalt on öeldud, et meil on puhas loodus, ilusad pargid, rohelised puud. On juba kevad aeg ja puud on minemas ilusti pungedeks ja siis lõpuks lehtedeks. Ja siin on mõned väga kenad kasepuud, mis suvel näevad ilused välja. Siksid lehtedega rohelised. Aga mind ärib see, et mis tegelikult parkides on toimima hakkanud. Üldse Eesti looduses. Ma ise üritan hoida Eesti looduskorras ja ma olen varem ka viskanud prügi maha, ma tean, see on jube. Aga mis on jube esimene asi? Pudel. Lihtsalt üks pudel maas. Limonaadi pudel. Vaikselt. On kindlaks tehtud, et parkid on üks taene koht, kus noored kogunevad. Ja mitte ainult noored, kodutud, asotsiaalid ongi kodutud. Jätas, suitsupakk, mingi pudelipõhi, korgid, kilekott, kus sees on kahtlane pruunaine, prügi, gin, prügi. Ja kui me jõuame siia, mille tegelikult saaks teha väga iluseks osaks parkist, aga mis siin tegelikult on? No, need valged täpid seal maas ei ole lilled. Ja need läbipaistvad asjad on tavaliselt kiled. Ja näe, see on siin üks pink arvutitool. Nendeks on teatud kohad, kuhu sellised asju viiakse. Teile kõdun ära inimeste mõista, aga siin põsastus on kilekotid ja jube. See on lihtsalt jube. Ja klaasikillud. Ja Eesti on üks parima loodusliku olukorraga riik. Meil on väga palju metsi, väga palju liike, mis on mujal maailmas võibolla välja surnud või puudulikud. Näiteks kased Saaremaal. Väga arvulised asjad maailmas Eestis. Saaremaal on täis neid. Kasemarjad, kasevihad. Kõik, kes lähevad turistid, siis nuusutavad selle kasepuitu. Hea. Aga no, vartin on pole kasepuitu, kui samas vaimus jätkatakse. Nagu, mise üritan kõiki teha? Ma olen isegi linnast ringikõndid mitu tundi üks asi käes, et otsinud prügikasti. Pole lihtsalt kuskil lähedal olnud ja lõpuks leian ja panen sisse, ma lihtsalt hoian käes. Kui mõni inimene võtab kätte, vaatab, et ei ole viskanud maha, mis see üks ikka teeb? Ja selline ilus Eesti loodus siis ongi meil. Leiad metsal kummi ja topid autol alla. Mõni auk on sees, äkki käib. Mingi paar pudelit, asjad saavad raha, veel parem. Ehitusmaterjali võib metsas leida. Puidud, klotsid, puutükid. Selle asjame kuskil minna kohta, kus metsas puitu tehakse, lõigata puit maha ja siis viia see koju, ehitada midagi huvitavad nagu lastele mängumaja. Ei! Ja ülejäägid viskame metsa. No, need küll kõdunevad, aga ikkagi. Miks visata juba palgid metsa, mis on väga kõlblikud kasutusele. Aga noh, on kampaaniad, mis üritavad Eesti loodus puhtaks hoida, koristada ja teha asju ja igasugust. Yeah. Aga endiselt, see on üle kätte läinud. Liigagi üle kätte. See peaks park olema siin. Ja nagu näha, siis igal pool on sodi maas. Jube lihtsalt. No, küll see papp kunagi ära laguneb. See pole halb, aga no. Ikkagi, see pole ilus. Ja siin pole kuskil prügikasti ka lähedal. Mitte kuskil ilmakaales pole prügikasti, kus saaks neid visata. Ma mõtlesin, ma leidsin lõpuks prügikasti, mis on kuskil seal taga parkimisplatsi juures. Ja ma mõtlesin, et ma võin teha esimese sammu. No. Keegi ei tea, mis seal maas olnud on, eks ma pesen oma käsi pärast, aga noh. Ma võin teha siis esimese sammu. Ah, näe, see on rakettidest jäänud alles. Nii et jah, prügi igal pool. Uus paar sokke, keegi tahab. Olemas. Siin on prügikast, üksik prügikast pargi juures. Siin pargis on ka rohkem prügi, kui siin prügikastis endas. Jupä. Mina tegin esimese tammu. Sinul on võimalus teha teine.